Anthu ambiri pa dziko lino lapansi amachita zisangalalo zosiyanasiyana, koma zisangalalo zina zimatha kuononga zinthu zachilengedwe, pamene zina zimasunga zachilengedwe. Kuti chisangalalo chikhale chosamalira zachilengedwe, pamafunika kuti mwa zina anthu asadule mitengo pamalo pamene pakuchitika chisangalalocho, komanso pakhale motayira zinyalala, pakhale zimbudzi zabwino ndi mphamvu zamagetsi zosaononga zachilengedwe. Atawonga Mbale Luka ndi mkulu wa bungwe la Malawi Environmental Protection Authority, MEPA, ndipo iwo akukambapo za zimene zimafunika pamalo ochitira zisangalalo kuti akhale osaononga chilengedwe. Festival titchule kuti ili environmentally friendly, ndekuti ikuyeneka kuyang'ana zinthu zingapo. One, ikuyeneka kuyang'ana pamalo pamene atapangire festivalpo, pakhale pamalo pokuti mwina sipakuchitanso kufunika kuti ayambe adula mitengo kuti apeze malo aja opangirapo, eti? Pakhale kuti ndi pamalo ndithu poti atha kupanga festivalyo, chilengedwecho chili pomwepo, mitengoyo ili pompo, kutha kupanga ndithu festival ija, mitengo ija kaizipanga provide shade, koma osati kuti ya, chifukwa kuti apapa tifuna tidzapange festival ka in 3 months time, ndikuti kupangapo clear chani chilichonse, kuchosa ulo mitengo iliyonse, ayi. Ndikuti tikuyeneka kuonesesa kuti malowo chilengedwe chikhalebe mokhazikika, ndipo festivalyo ikhale ngati ikupanga blend olo ipange integrate chilengedwe mujeni mu festival mo. Kaya ngati pakufunika ma decoration, ma decoration aja it's better ayuzenso a natural, eti? And then palinso nthawi zambiri pakakhala ma festival pamakhalanso kuti kandi madzulo amayika ma decorative lights, ndekuti olo ma lights aja, magetsi aja, tionesese kuti akhale okuti energy saving, eti? Kuti tisapezeke ti festival ija ikuyuzanso magetsi ambiri, ikhale energy saving, kandi ma LED bulbs aja. Komanso tsopano festival ikamachitika pakhale kuti zinyalala zisamangotayidwa paliponse, ndekuti pakhale ndithu bwinobwino malo amene zinyalala zija zizitani, zizitayidwa. Komanso zinthu zogwiritsa ntchito, osayuza mwina makapu a plastic, the, ma, amachani, ma disposable plastic cups ajeti. It's better kuyuza mwina makapu oti utha kugwiritsanso ntchito, kapena ndekuti ma paper cups oti ukati utaye zichita biodegrade, ziwolerana. Eya, amenewo ndi madera amene tikuyeneka kuyang'ana. Komanso kuyang'ana madzi. Madzi pamalopo agwiritsidwa ntchito bwanji? Pali njira yokuti during festival ija madzibe apangidwe chani, conserve? Ndiye tikuyeneka kuyang'ana madera onsewo: madzi, zinyalala, kaya ndi malo opangirapo, zinthu zogwiritsa ntchito zonse tikuyeneka kuyang'ana kuti zikhale zokuti sizikuononga chilengedwe. Olo ma plastics, panopa tikukamba za nkhani ya ma plastics, ndekuti ma plastics ajaso tionesese kuti pa festival pathu paja asapezekepo. Dalitso Mizaya ndi mmodzi mwa abusa a Flood Church, ndipo ndi omwe anakonza mwambo wa chiphwando cha mayimbidwe chomwe chimatchedwa Ufulu Festival, poti dziko lino lakwanitsa zaka 60 lili pa ufulu wodzilamulira. Pamwambowu anayitana oyimba osiyanasiyana pa tsikuli. Cholinga chathu ndikuyitana achinyamata mu mzinda wa Lilongwe kuti abwere tisangalale ufulu wa Malawi. Komanso ngati tchalitchi ya Flood Church imafuna kuti achinyamata aziwe kuti ufulu weniweni uli mwa Yesu Khristu, ndiye timafuna abwere malo amodzi, tisangalale ufulu wa Malawi, koma tadziwisenso kuti ufulu weniweni uli mwa Yesu Khristu. Mayimbidwe, chifukwa timakhulupirira kuti luso ndi chinthu china chomwe timagwiritsa ntchito kuonetsera ufulu, eti? Ndiye pali maluso osiyanasiyana. Pali anthu anavina, ena akuimba, ena amakhala ndi andakatulo, and even anthu omwe akuonera, akuvina, akupanga zosiyanasiyana ndikuonetsanso luso lawo. Ndife timakhulupirira kuti ufulu ndi luso zimayenda limodzi, and njira imodzi yomwe tingaonesere ufulu wathu ndikuoneseranso luso lathu. Zimagwirizana kwambiri, mpaka Yesu naye akamakamba m'Baibulo, pachizungu timati ma parables akete, zinthu zambiri amayuza zinthu zachilengedwe, za agriculture zosiyanasiyana. Ndi ngati ifeyo, ngati kunoko, eti, tikuona ndi anthu osiyanasiyana, tikawauza za Yesu. Koma kuti tiyambeno kuyenda nawo, imakhala kuti pachinthu pati the seed has been planted, sichoncho? Ndiye kuwauza za Yesu zija ndiku kuyika ka seed kaja, kufalitsana uthenga, kuyika the seeds m'malo ngati anowete. Kenakono kuti mtengo uja ukule, umafunika kuti usamalire. Nde ifeyono kusamalira kuja makhala kuti anthu ajatu kupanga nawo zinthu zosiyanasiyana, kuyayitana kutchalichi, mwapanga nawo ma Bible study mwene kuja, ndiye kuti mtengo uja kutani? Ukukula. Mukaonanso m'Baibulo mu Yohane 15 amanena kuti, "I am the true vine, you are the branches." Mtengo uri umene wete mtengo kukula, ndekuti mtengo uja ndi Yesu, ndekuti ma branch a mtengo uja ndi ifeyo. "Him who abides in me", ndekuti branch ili pa mtengo uja ndi branch oti ikhala ya zipatso zosiyanasiyana, chifukwa ifeyo tili mwa Yesu. Nde Yesu kapena Mulungu anagwiritsa ntchito kwambiri za chilengedwe kuti atiziwitse za ubale wa ifeyo ndiye. Olo mukapita ku Genesis, nkhani yake ndiyo yokhayokhayo yetu. Pa chisangalalochi panali oyimba osiyanasiyana omwe anasangalatsa anthu omwe anabwera ku phwandoli, ndipo oyimba monga Sanji, Driemo, Beraka. Ndoyimba, ndimayimirira, ndili wachinyamata, ndimayimirira achinyamata anzanga. Nde ngati environment, ifeyonso ndatsogolera pano pamene tikuyenekera kuyang'anira chilengedwe chathu. So kuyimba ndi environment ndi zinthu zogwirizana ndithu. Kunoko ku festival kulongo kuli malo otayira zinyalala ambirimbiri. Anthu angoyenekera kutenga zinyalalazo. Ngati ineyo ndamwa madzi, kutenga zinyalala kukayika mu malo otayira zinyalala, kusiyana ndi kutayira pena paliponse. Fo inoti zimaononga chilengedwe chathu, madzi athu, mpweya wathu, land yathu, soil yathu imaonongeka. Fo inoti zinthu tingopanga dispose mosazindikika bwino. So ndi udindo wa wina aliyense unena kuti chimene wagwiritsa ntchito, for example kaya botolo, kaya pepala, tenga ukataye m'bini. Fo inoti chilengedwe chikuonongeka chifukwa cha ife eni ake, si anthu sobwera ero. Ineyo ngati wachinyamata, nkhani ya zachilengedwe ndimaona kuti aliyense ali ndi gawo loti akhoza kutenga, makamaka anthu ngati ma artist ngati ife oti timayimba nyimbo zosiyanasiyana. Timathanso kukhala ndi mwayi opanga influence makamaka tingati climate change, si climate change ndimene muli kuthengaso kuti kodi dziko tingaliteteze bwanji, chifukwa mvula, kutentha, kuzizira kosekuja kumapangidwa influence chifukwa cha mmene chilengedwe chathu tikuchigwiritsira ntchito. Izozo I think kwambiri kwa ineyo ndimaona kuti umunthu, aliyense amene okhala ndi umunthu, chifukwa chokuti titati tikaone m'manyumba mwathu, anthu ambiri m'manyumba mwathu makhala kuti muli clean, tikadya mbale timakatsuka. So ndimaona kuti zimangotivuta kuti kumalo ngati kuno timafuna tikhale ngati kuti we are careless, kumangotayira mabotolo paliponse, kuphwanyira mabotolo pena paliponse, zimene sizili zabwino. So ngati ineyo ngati mzika wa dziko linoli, ndikulimbikitsa chinyamata kuti tikakhala kumalo ngati anowa, as much as kuli ngati kukoneka ngati chisawawa, koma si chisawawa, chifukwa ndi chisangalalo, koma tikadyera zinthu kandi pepa lililonse kumakayika m'mabini, fano anthu aja amayika mabini m'malo osiyanasiyana oti anthu azitani, azipita umene ngomakaponya mabini. So kusamala chilengedwe. Ata tili ndi mbali yoti titengeko, chifukwa kuti zachilengedwe zija ndi mbali imodzi ya miyoyo yathu. Chilengedwe chikawonongeka, ndekutinso umoyo wa anthu utani? Ukhala wowonongeka. Motero timafunika kuti ngakhale achinyamata akhale patsogolo kuthandizira kuti chilengedwe chisamalidwe. Zinyalala, mabotolo, mapepala sakuyenera kutayidwa pena paliponse. Tikuyenera tikhale ndi malo amene izizi zikuyenera kupita, chifukwa pali zina zikakhala kuti zaponyedwa pena paliponse zimakhala zowononga chilengedwe. So tikakhala osamala, tikuyenera tiponye malo amene pali bini kuti zinthu zisamalidwe. Izizi zikadyedwa, zosalirazi, zosadyekazi, ichi chikuonekachi chikuyenera chilowe mu bini. Okay, malo ena aliwonse amene akhale ndi malo oti otayirako zinyalala kapenanso oti zopanda ntchito, sitimbayenera kumangotaya pena paliponse. Tikuyenera kusunga city yathu ino izikhala ya clean yetu. Kuno kumene ngati ma organizer a show anapanga mabini ena ake ali mbali yawo kuku, anayika ma box bin, and zinthu zilikagwiritsa ntchito sikuyenera tingoziponya ngati ma plastics iyo, tiyenera tiziwaponya ngati mabinimu. Iwo ndi amapanga collect kukayika kumalo koyenera kuti zinthu zimene zipite. Chimene ndingawalangize anyamata azanga, nthawi ngati zimene zichitika ngati imene ili festival yonchi, anthu ena amakhala abweretsa zimabotolo zawo zamowa, ena akupanga chani. Nde festival ngati iyi timafuna kuti pange avoid zinthu ngati zimene ziyazo, and tikuyenera kusamalira paliponse amene tikupezekapo. Ngati malo ngati awa tikupangira ku show, tiyenera kuti tisamalenso zinthu, tisangobwaza paliponse kuti azioneka bwino, kuti nthawi ina yakenso tizapangireponso pakuoneka. Magwirizana chifukwa kuti ngati oyimba ukamakafika pamalo poti ukapange perform, ndikuona kuti pamalopo sipakuoneka bwino, umakhala kuti zakupanganso affect even mind mwako kuti, "Ah, ndizipanga perform mmene pakuonekera apa sizingakhale bwino." Komanso umakhala zoti mwina anthu ena abwera chifukwa cha iweyo, anthu athopeza kuti mwina atengako matenda ena ake chifukwa anabwera ku show yako chifukwa cha malo osasamalika ngati amenewo. So zimene zimafunika, zongofunika kuti iwe ngati artist umene uonetsetse kuti anthu amene akupanga organize show, malo amene ukupangira perform akhale zoti ali bwinobwino. as far as environmental health is concerned. Kunoko tiwa chinyamatafe tabwera kuzagwira ntchito yokamba za ufulu, koma mu ufulumo kuti tifulu khale ndi ufulu wabwino, chilengedwe chikuyenera chiziyenda. Taonani kadzuwaka, pakatakhala timitengo tambirimbiri apapa, ndiye kuti nthuzi sichoncho. Ndefe ngati achinyamata ndi ntchito yathu, ndipo ineyo ngati munthu ndinaphunzira za chilengedwe zomwezo, ndiyo ndimazika kumtima kwanga kuti ndizikankhani za chilengedwezo etu. Aniyesa zinyalalazi, malangizo anga ndokunena kuti timamvetsa kuti mwina mabini pena amasowa. Ineyo ngati munthu ndimalangiza kuti tengani chinyalalacho, singani nthumba, bola muyike mumphumba mwanu, muyike mupaki mwanu, mukataye kwanu, kusiyana kuti mumwaze paliponse. Pale chonde chonde, tikadya mango chonde, tisataye paliponse makoko ake chonde. Mango limatsekemera koma limaitana ntchentche. Kupanda kuwasamala mango ino, tizatuwa naye kolera. Cha. Ende mwami. Abale chonde chonde, tikadya mango chonde, tisataye paliponse makoko ake chonde. Mango limatsekemera koma limaitana ntchentche. Kupanda kuwasamala mango, tipita naye kolera. Tije mango tili afana timalowa chango agreen ka aja ayelo, palibepo chisankho, kuponyeza kummelo osewo paka mimba kuwawa, ena okoma koma ena osawa, okupya kwambiri ena osapya, oumakwa osewo timaja, koma chenjera asakupote mimba. Tachola ni muwakaila kwa mayi oyima monga Malawi pemene timachitila, mukamaliza kuja chote osayipisila panse. Ine ndimakhulupirira kuti achinyamata ndi amene ali responsible for the future. Ndiye panopa mmene tikuziwira, dziko likudandaula ndiye environmental health, komanso ndi zimene timapanga ngati anthu, monga ngati zokhuzana ndi zinyalanyalala, zili m'manja mwathu kuti tsogolo lathu lakusogolo lizakhale lowala. Ndiye panikani ngati kutaya taya zinyalala pena paliponse. Ine ndimakhulupirira kunawo kuti panopa kunabwera ma program ngati a climate change, recycling and all that kind of stuff, so achinyamata we are responsible, tisamangotaya zinthu zina zilizonse pena paliponse. Komanso ineyo ngati wachinyamata ndi responsibility yanga kupereka awareness and to raise awareness about these things. That's why ine ndi Faith Musa tinayimba nyimbo ya mango, imapanga address zinthu zakolera, kuti osamangotaya zinyalala pena paliponse, chifukwa zimene zichaso zimabwesa uve, uve umabwesa matenda osiyanasiyana. Ndiye ndimakhulupirira kuti ndife achinyamata otiti ndi ma gift osiyanasiyana, we can use our gifts to spread messages ngati amene our awareness. So yeah, I believe kunoko chimene apanga Ufulu Festival, ayika mabini m'madera osiyanasiyana kuti munthu akafuna mwina akafuna ataye waste atha kupita kukaponya. So nefe achinyamata zija zomapeza kuti mwina tili ndi mkodzo kuyana mangokodza zopoyira, pali malo ambirimbiri, ma public toilets, komanso kumalo ngati kuli event ngati, it's okay to ask kuti, "Amwene, ndifuna nditaye chingini chini, ndikataye kuti?" So you go there and throw the thing in the trash can. That's why mabini ali pamenepopo. Chilengedwe, kusamala chilengedwe ndi udindo wa munthu wina aliyense. Nde ine as long as ndabwera kunoko, nanenso ndiyena nditenge mbali yanga kusamala chilengedwecho, komanso kuwauzanso anthu ena achinyamata azinzanga kuti tiyenera kusamala chilengedwe, pavute pasavute ndithu. Kuyimba ndi chilengedwe ndi zinthu ziwiri zogwirizana, chifukwa chonena kuti I think ma musicians tili ndi ntchito yayikulu kwambiri in terms kunena kuti kumbali ya chilengedwe, chifukwa kuyimba ndi chinthu chimodzi ngati media kapena njira imodzi imene imapanga sensitize kuti chinthucho chisinthidwe kapena chikhale imene chikuyenera kukhalira. Ndiye kukamba za chilengedwe kapena kusamalira chilengedwe ndi music kapena ndi musicians ndi zinthu ziwiri zimene tifuna kuti tizipanga connect kuti chilengedwe chizisamalidwa, komanso like environment yathu izikhala yabwinobwino, kutengera kuti mwina timakhala ndi anthu, ma musician timakhala ndi anthu, komanso tiyenera kuti tichisamale chilengedwecho in terms onena kuti aliyense, ka wachinyamata ka ndi munthu wamkulu, so sizilengera kunena kuti ka ndi wamkulu kapena ndi nyamata, koma ndo Chilungamo chake ndi zinthu zochititsa manyazi. Umati ukapita ulo maiko aeni, olo pa Zambia pompo, umapeza amwene matauni ali clean, malo ali clean pamene pakuchitika zinthu. Ife tikuyeneka titengerepo phunziro, tikuyeneka kuti nafe tifikepo kuti tiziti zinthu zindi zathu, malo akuyeneka aoneke bwino. Ndi udindo wathu, ndi udindo wa nyamata wina aliyense, kakhalenso anthu akuluakulu, kuti tionesetse kuti dziko lathu ndilooneka bwino, pali ukhondo, zinthu zikuoneka bwino. Ineyo kukumana ndi munthu winako kuti akutayataya chinthu, ndimmenya mbama pompo, khofi khwa iwe. Ndi dziko lathu ili, tiye tili tisamalire bwinobwino. Koma ayi, za khofizo ayi, koma tingoyeneka kuphunzitsana bwinobwino. Ine ngoyeneka ikhalepo, tingoyeneka kuti tipange awareness yoti zachilengedwe tizisamale choyambirira, komanso tisamale malo athu, ma surroundings athu. We should keep Malawi beautiful. Ngalilapo, siwe robot como saima, my dear. Only my ups and downs, ila myala minga mjoka. Only my ups and downs, oh my God, myala minga ndisanjoka. Neno uligirebe, komaso tipempherebe. Wakumamba amajese njiyo ndi mileme. Ukusiye sizingateke, ndati ulimbikirebe komaso tipempherebe. Wakumamba amajesa njiwa ndi mileme le ukusiye sizingateke. Lila komoziyenda iwe, ulile komoziyenda, patitili pamtunda pamtunda komabekatiyenda kutsogoloko kuli mtsetse mwanawe ndiyeno katiyenda. Lila komoziyenda iwe, ulile komoziyenda, patitili pamtunda mwananga komabekatiyenda kutsogoloko kuli mtsetse mwanawe ndiyeno katiyenda. Uziyenda, uziyenda iwe, uziyenda, uziyenda iwe, uziyenda, uziyenda iwe, uziyenda nawe, uziyenda, uziyenda iwe, uziyenda, uziyenda iwe, uziyenda, uziyenda iwe, uziyenda nawe, uziyenda, uziyenda iwe, uziyenda, uziyenda iwe, uziyenda, uziyenda iwe, uziyenda nawe, uziyenda, uziyenda iwe, uziyenda, uziyenda iwe, uziyenda, uziyenda iwe, uziyenda nawe. Chimene ndinganene ndikungowalimbikitsa Malawi kuti ngati mukufuna kupanga mafestival, tiye tipange mafestival mosamala chilengedwe. Pamene musali sure kapena simudziwa kuti mupange bwanji, katifikireni ndithu ku nduna wathu, tilipo ndipo ndife okonzeka, titha kuwalangiza mmene angachitire. Komanso momwe ndanenera, atati afika kandu district council, kandi kuma city council kumene kujaso, atati akafike, tifuna tipange izi izi, kuliso ndondomeko ndithu zoyenerera zimene angawalangize. Ndeti ngowalimbikitsa onse kuti ngati mufuna kupanga mafestival, tiye tipange mafestival mosamala chilengedwe chathu, fuka chimene chikupanga chikukopa alendo kuti atifikire ndi chilengedwe chathucho. Wawa Malawi, yafikanso nthawi ija ya Selfie Time pano pa MBC. Ndine Zion the Lion, aka Arasuntagule wamboto lankeka. Timabwera tuli matopiki osiyanasiyana onena kuti tizikhala tikukambirana, kuyezana kuti tikuganiza bwanji. Ndipo sabata timakhala tikukamba kuti kodi anya kapena tiziti achichepere azilandira njira zakulera akafika msinkhu uti? Achichepere azilandira njira zakulera akafika msinkhu uti? Ndipo tikulandira maganizo osiyanasiyana kuchoka tu kumuloza boda uko, ka amamberera, komanso kukafika kuchitipa, osayiwala mulilongwe, pena paliponse. Selfie Time ikafika pachatu imunika pamanthu la sabata lilonse kuchoka tu nthawi ya 1:30 masana, ehe. Komanso timazabweretsa program imeneyi Lachitatu lilonse kuyambira 10:30 mamawa. Ndiye pakali pano ndikuoneseni maganizo amene mwakhala mutitumizira pa topic imene makhala tikuyambirana sabata yatha. Hello, hello, hello admin, ine Mulodi Kampala kuno kwa Chinkhwiri kudowa ndinza.